vote nangjokje pulote nanglitum a-ration card nangthanpekji pu abangke nangli kaningje ke nangli chokchepik pusi nelitum puji. Himanta jongsi Karbi Anglong along ave ahut a-meeting, Himanta jongsi damjoilo pulo tangte Tuliram Ronghang abangke achithok mitrang mitrang lam kaningje kachechek thui ti thui herji la. Nangli ke Himanta Biswa Sarma Karbi Anglong along vanglo pulo tangte nangli ke chikop dundon di ho, aphi kedodun, chijinsodun chimeme, amahang jang unremji. Oh, aphrangsi nanglitum pherangke atum aphan nangchopha ateng pen nanglitum apor ateng pen nangkepale apot choro parpiklo. Lasi pini nanglitum aphan nangchopha ma nangliphan nangchopha ke lapulo je, patumi hejong ilitum kadokave ta theklong phronglo, social media kangtak phone alamthe aphuthak si neli pini asapso ningje ponchomji pu. Pi apotlo ma pulo tangte, CM alangli Tuliram Ronghang kaningje aphuthak si neli ningje pon itum. Alangli meeting along, pan amuluk along alangli lam kaningje labangke nelitum ahin pen chedon thekthe pusi nelitum puji. Kopi apotlo ma pulo tangte, non election nangleji dokdoklo, alangli lam kaningje amukha abang lapuson abangke chokchedetji ma pusi neli kematha. Athe mane ration card. Ration card ke ilitum Karbi Anglong along ke keduk kelak atum alongsi ke-ong. Ahokpet alam ke. Tangte laso ration card amen pensi alangli non ke kevangji MLA ke vote kerek-i pu ma pusi nelitum jongpon nangkokji. Lasi nangli ke Karbi Anglong along ke CM nangli si chinilo, pan ilitum kadokave nangchinilo. Pulo tangte nangli CM Tuliram Ronghang nangli keklem nangji akam abangke lalo. Karbi Anglong akar-i, Karbi Anglong akar-i pilo pulo tangte Article 244A lapen Hemprek aphuthak. Tangte nangli Hemprek aphuthak abangke non ke pi apotlo ningje haihedet ke. Nangli election haihe angko ke nangli Article 244A amen pen, Hemprek amen pensi nangli pini CM chepamanlo, pini nangli council along inilo, nanglitum hahonlo. Tangte nanglitum pi apotlo non ke nanglitum pa-an aningkan nanglitum Karbi Anglong CM chodet lapen Karbi Anglong along nanglitum dodet pen aphi, nanglitum si ingnidet pen aphi, pi apotlo nanglitum pini arni anta Hemprek aphuthak pi apotlo nanglitum van thekthedet ke. Lasi neli pudamji abangke lapulo, Karbi Anglong arat atum ilitum manghudu nangnelo je, nangli jongsi kethekji abang li pu tangte nangli ke ningkan pho ba ningkan throk keklem angbong pensi Karbi Anglong akemang mate Karbi Anglong akar-i ke nangli van thekdetji. Seta nangli non abangke halaso abangke dipthu chek si ration card abangsi non ke rat atum aphan kapamanghu aphansi nangli non keklem thurong. Apotsi ilitum chini nangpo je, chethanam sinang, chethanam lote alangliphan dopik hangjanglo. Kedamtang chuning 2025 aningkan. 2025 aningkan PGR VGR along sitame suluk sodak nangchesonglo. Te kopi apotsi nangchesong nangkoklo? Pi apotlo lapu-an anut anut apran kedam-i nangkok ke? Nangli chechinine nang ma? Pi apotlo mate lake nangli kethekthe apot. Athe mane neli ke non nangli pu dakpo, nangli hem abari along, nangli hem abari along nok kheti keklem atum aphan jongsi nangli chiplung thekthe, ba nangli hem do, nangli rit do, nanglitum ta chedam oi da. Netum ta dak ke kheti biti si nangpaklem chot apot, dak ke nonke netum alongle lo, nonke netum si chiklempo pu. Nangli ningje thekthe si, nangli PGR VGR along abangke, nangli lam abang ningje dam haihe, ningje dam thekthe pin. Te lason amonit aphansi itum ako pahai chubom nangpo ma, lake ilitum arideng alongsi dolo. Apotsi sorkar atum sitame, madu asorkar sitame, lapuson abangke, mo non kevangjilang atum asorkar komane atum le vangpo sitame, lapuson abangke chokche. Lasi Tuliram Ronghang neli nangliphan nangpuji abangke lapulo, nangli ke Himanta Biswa Sarma Karbi Anglong along vanglo pulo tangte, nangli ke chikop dundopji ho, aphi kedodun, chijinsodun chimeme, amahang jang unremji. Tangte Himanta jongsi Karbi Anglong along ave ahut a-meeting, Himanta jongsi damjoilo pulo tangte, Tuliram Ronghang abangke achithok mitrang mitrang lam keningje kachechek thui til thui herji la. Lason helo ma nangli ahokpet rat aphan keklempi abang lo ma? Lasi neli nangliphan nangkepuji abangke lalo, nangli inut a-CM pulo tangte, vote nangjokje pulote nanglitum a-ration card nangthanpekji pu abangke, nangli kaningje ke nangli chokchepik pusi nelitum puji. Lasi lason a-leader atum ke lason kaningje rong abangke lake chokche. Nangli PGR VGR along nangli meeting lason alam ningje dam hai ma? Nangli lam ningje dam thek ma hadak? Je dak ke nanglitum adim kali, nanglitum non abang chisik chidang ra, kethurji aphan chiridi non. Apot netum Karbi Anglong arat atum anta kaiketa suluk sodaklo pu laso alam nangli hadak keningje dam thekthe. Nangli kaningje thek ke, imethang amonit aphansi nangli kechiningje thek chot. Lahelo ma nangli CM kecho nangji a-ot lo ma pusi neli nangjong nangkokji. Apotsi non kevangjilang abangke ilitum anuttin along ta la irimunpo ador abang le chechini nang pusi neli puji. Athe komatsi ilitum aphan ahokpet, rat akar-i, Article 244A, mate Hemprek aphuthak komatsi itum aphan ahokpet nangkevanpiji binong ma, halaphan ke itumsi kangvai ajakong do apotsi itum ingvai nangpo. Lake neli komane a political party aphan ale pu ta kali ba alanglitum aphan pu kali. Alanglitum haidetlo, alanglitum jongsi keklem kedam mesen ason pini ason an ason ke, lapuson ke ilitum ningje joklo je apotlo. Lasi nangliphan ilitum abang ke nangpuji abang lapulo, nangli ke keklem thek abang, pu asonte nangli ningkan phot throk pensi nangli Article 244A ta nangli pachundetji, lapen nangli keklem thek abang, pu asonte kedamtang aningkan ladak Langkung Habe along sitame nangli lamchak chipiset. Je neli nangklem pipo, halaso apor ahut, muluk kechetong thektik ahut, mekkri meklang kebu seset athota dolo. PGR, VGR ta nang eviction pipo pu nangli ridak chipiset, nangli laso ridak kopi pulo nangli hamaino chitin kok ke. Nangli suhi ador malo nangkepado. Nangli Tuliram Ronghang CM pu komatlo nangli suhi ador nangkepi ke. Nangli methang le nangli ke methang jongjung le nang suhi mari pusta komatlo nangliphan laso suhi ador nangkepi ke. Lake ilitum rat atumsi lake so suhi ador kipi alangliphan. Pena penatik Tuliram Ronghang jongsi remdet pulo tangte, nangli laso suhi ador doji pu he. Nangli pilo suhi mari tapta de. Nangli halaso ta nangli suhi mari pame. Je nelitum eviction po pu nangli ridak chipi pame. La chot ta kali ako non aphi sitame. Monit apran dam abang damlo. Suluk sodak ko-ansi suluk sodak le nang alang. Ilitum a-Karbi atum ke suluk sodak le chesong seta lake nangkarjuji abang kalilo. Ilitum ke laso amonit aphan neli ke direct pu-ikdak po lake. Ilitum a-Karbi atum aphansi lake nangchehai inchot. Bang aphan lo pote, hala nanglitum theklonglong ko hala media along he. Ilitum kadokave ta theklonglong lo ke di. Media along la Himanta kevang ahut lo pote, anung chekot dun do po chepajinso dun thumeme apa. Lapu kali. Himanta jongsi Assam Chief Minister Himanta kehai alangli jongsi kevanglo pulote alangli ke Karbi Anglong asuluk sodak kopisi non tersek phungsek ma halaso alam akemang abang ke alangli ke odun thipthip nangji apotlo. Ta alangli ke aber ingni dun, aber arjap dunpo, chepajinso dun thumeme apa. Hala Himanta avelo pote achithok ari ta kedak po ho kachichek, kachichekji. Ari munjong kejong tirlap tirlapji ilitum aphan. Lasi nangli laso alam kaningje abang ke chokche. Ako nangli pu alam kalilo, madu asorkar le vang setame lapuson kephlak abang ke ilitum angbong ke avedet nangji pusi neli pudamji. Lathe nangli ration card asang le pinon. Kene Orunodoi apoisa le pinoi. Orunodoi apoisa le pi sita nangli ta CM dokok apotsi nangli ta kepi uncholo. Kopilo te lake ilitum rat atum akhei si ako itum aphan nangkepi. Tuliram Ronghang ke ilitum a-Karbi Anglong arat atum aphan ke non ke ithu pen si nangkarnu ho, ilitum chechini nangji. Ilitum akemang po masi alangli ke klem amatsi klemkle. Non ke alanglitum ke nahok a-meeting along ta a-slogan amatsi Article 244A ke pipchoklo, lapen Hemprek alam abang ke alanglitum non abang ke pipchoksi, non abang ke Orunodoi apoisa pensi alanglitum ke kepathe ponthu. Lasi lapuson abang ke nelitum ke kroikre lapen condemn lo alangliphan. Lapuson ke non ephrang jilang kevang jilang ke nangli ke laso alam abang ke ningje masi longle, nelitum kroi masi kroikre lake. Nangphlakri, masap ta nangphlakri. Nangli lapuson athak nangli PGR, VGR along aron ri pen nangkedo atum along nangli laso alam nangli ningje dam haiji ma? Nangtum dak ke aron pen le nangkedo kali, aron ri pen si nang. Non abang ke ilitum aphan nang alang ke lam ningje ta katheni dak pa palin thak ati. Ilitum along abang ke klempo, eviction po puji. Hala dak damnoi. Belek hadak kaningje damthuji ke. Kopi pulo? Bang lapen emethang pu kopi pulo nangtum chibuji jat ba chichinine det ke. Lasi neli council kachari atum aphan abang neli pu ingtung, nanglitum abang la rat aso atum aphan kapamanghu lapen rat aso atum aphan keplak abang ke nelitum kroikre, lapen nanglitum pi pulote pi pame nangji ajat ason amung ta, lasi nangliphan nangkepuji pu ta athe dopik hangjang, non ilitum langdam pulo tangte sakori le chohangdun pusitame ilitum tangka poisa nangji, halahai tangka poisa pote konat penlo alangli ilitum a-Karbi atum aphan komat aphanlo asap sap sum la bir kechoklem atum aphan ta bir ta pi thekthe, sakori sitame non ke pudam mo ite ilitum Karbi atum amatsi long si longle pinlo, non medical college along nanglitum chinilo, kadokave ta keso chelangdam nangchelo poi, ilitum akeduk atum an ke, ilitum kadure atum an ke medical college along ke anuttin nangsi kechelangdam nangchelo. Ilitum hadak anta emethang alam chiningje dam longle ho. Nanglitum ta ilitum kadokave ta chinilo. Nanglitum ta chinilo, neli ta chinilo, kadokave ta chinilo. Emethang alam amatsi hadak chiningje dam longle. La-an angdeng si non nangleroklo. Pulote ningduklo. Nang kopine medical college arlo jongsi kelutdam choklo pulote, Oh sir, lake kosonlo ho, kopulo ho, laso pu ke konatlo, so kagos konatlo keponji pu. Laso alam anta ilitum cheningje longle set angsi non angdeng nangleroklo. Pulote komatlo lake kechokche ke. Lake nanglitum council kechari mate nanglitum kechipuver a-team Karbi Anglong atumsi kechokche pusi nelitum nangjoi. Lasi nanglitum la non kevangji abangke nanglitum laso kephak kephrek abang avedet nangji, kaiketa nanglitum rat aphan abangke isivet ateng pensi nanglitum kaita ningje nangji. Lahenlo nelitum pupon kangtung ke.